Hej, tu Morana. Jeśli chcesz wesprzeć moją twórczość, wejdź na patronite.pl/MoranaBlogSłowiański. Patronami dzisiejszego odcinka są poniżsi wspierający. Baśń nad baśniami. Napisał Wojciech Dzieduszycki. Lwów, Gubrynowicz i Schmidt, 1889. Pieśń druga, część druga. Królowi podobała się ta żabia rada. Pomyślał sobie, nie od rzeczy robak gada. Dał żabie liści sporo, sam się spać położył. Nazajutrz wstał wyspany z rana, odzież włożył na siebie i szedł prosto do żeńskiej komnaty, w której królowa spokojnie przeglądała szaty, myśląc, co wdzieje na wieczór, gdy pośród zabawy śmiechem będzie zagłuszać wszystkie państwa sprawy i szczęk oręża, co u granic szczerby czyni, i głos narodu, co ze łzami sądy wini przekupstwo wojewodów i łakomstwo dworu. Na czele niewiast miała pani wśród wieczoru stanąć dworskiego. Jej się miały kłaniać pany i dla niej miał być tylko zamek pozłacany. Krok rzadkim bywał gościem w komnatach królowej. Zdziwioną tedy temi woła słowy. Jam ci zwykł dawać na zamku swobodę. Sama mi wychowujesz tu panięta młode nie do boju, tylko do hucznej zabawy. Rycerze tańcząc z tobą dziś szukają sławy. Nie możesz mi oskarżyć, bym był naprzykrzony. Raz na rok prawie tylko zaglądam do żony. Jednak jam twoim mężem, jam królem narodu. Pamiętam nawet, żem sam tu rządził za młodu, zanimeś z moich ręku władzę odebrała. I sama panią tańcu i gędźby się stała. Kiedy rządziłem, pierwszym byłem polskim mężem. Nie rodem tylko, siłą także i orężem. Tyś teraz żywo ponad wszystkie polskie żony wywyższona pięknością i blaskiem korony. Lecz niewiasty nie żyją tylko dla samej zabawy. Innymi, ważniejszymi zaprzątane sprawy chlubę zdobędą sobie. Niechże moja żona niewieści cnoty cudu najpierwsza dokona. Jak ja niegdyś na wojnie, niechaj w kuchni słynie. Tak, jak jam dziężył oręż, niech chwyta naczynie do rąk kuchenne. Tak chcę. Chcę, by zasłynęło wśród kobiet ciasto, co by swój początek wzięło z pracy rąk twoich własnych. Masz mi ciasto sprawić, które bym na grodzie zamkowym postawić, jako klejnot koronny. Na miasto trębacze wyjdą z mego rozkazu. Nagrodę wyznaczę dla tej niewiasty, co mi poda jutro rano ciasto przedniejsze. Wszystkie ciasta jutro staną za zamkowym dziedzińcu. Wszystkie zmierzyć każe. Wszystkie pokosztuje i wszystkie pilnie zważę. A które ciasto pierwszą otrzyma pochwałę, to sprawi swej piekarce niepomierną chwałę. Siędzie na pierwszym miejscu wśród dworskiej biesiady i w pierwszej parze ze mną pośród maskarady tańczyć będzie przed tobą. Tobie na przekorę. Żywo! Radzę zakasaj twe rękawy w porę. Wołaj służbę, miś ciasto, rób, co się należy. Spisz się, a naród potem może i uwierzy, żeś ty panować warta. Pani słyszy słowa, lecz żartem tylko jej się wyda kroka mowa. Ruszyła ramionami i nic nie odrzekła. Kiedy krok to obaczył, wzięła go złość wściekła, krew mu w twarz uderzyła, tupnął głośno nogą, brwi zmarszczył nad oczyma i zawołał srogo. Ja nie żartuję, ja naprawdę rozkaz daję. Już mi się dłużą twoje taneczne zwyczaje. Już nie chcę śmiechu, raz chcę przecie pracy dożyć. Spiesz się do pieca twego duże ciasto włożyć i strzeż się, byś jutro hańbą się nie spotkała, że która z twych poddanych lepsze ciasto dała na dziedziniec zamkowy. Rzekł, trzasnął drzwiami. Lice królowej gniewem, oko zaszło łzami. Przez chwilę nieruchoma wśród komnaty stała, a potem raptem głośnym szlochem zapłakała. Na krzesło padła. Jakiś dziwny śmiech królowy z płaczem zmieszany spłoszył cały lud zamkowy. Służba przybiegła, tupie nogami królowa, tak oburzona, że nie może przyjść do słowa. Jakaż myśl dzika przyszła mężowi do głowy, że chce piekarkę czynić ze złotej królowy. Pani tak się wydało, jakby wywracano świat do góry nogami. Sługi przy niej staną,
Rycerstwo dworskie płaczu swojej pani słucha. Długo milczy, nareszcie woła. Zawierucha z głowy koronę strąca. I znów szlocha głośno i ręce załamuje. Nad dolą nieznośną. Niewyraźnie narzeka. Królowa niemocna w gniewie swym tak się miota, jak czasem ćma nocna, co widząc światło w izbie, w szybę bije głową i szyby zbić nie może szklanej. Wreszcie mową przerywaną królowa służbie powiedziała, jak niesłychana rzecz dziś panu się zachciała. Ledwo wierzą dworzanie, strasznie przerażeni. I cóż to teraz świat ten biały się zamieni, kiedy królowa sama musi mieść ciasto, jak gdyby była prostą na mieście niewiastą. Cóż robić? Słuchać trzeba. Już tam trąby grają i wolę króla głośno w mieście ogłaszają. Na każdym progu stoi baba, w całym mieście, słysząc trąbę, marzy o ogromnym cieście, lekkim jak piórko, w smaki przyprawionym cudne. Wnet dymem uwieńczone całe miasto ludne i czarny słup dymu od każdego komina. W niebo pogodne prosto do góry się wspina. Woń słodka ciasta wszystkie ulice zalega. Każda gosposia, jakby oparzona, biega na służbę gderze, sama tłucze swe naczynie. Od mąki każda biała, każdej sekret słynie kuchenny i zwycięstwa każda baba pewna. I królowa iść musi, choć gniewna. Już na to nie poradzi. Dopuścić nie może, by która z kobiet miejskich rej wiodła na dworze, zdjęła z siebie atłasy, bieliznę przywdziała, poszła do kuchni. Wojsko kuchtów zawołała, na piec wielki patrzy. Nie ma w całym mieście pieca takiego. Robią na Wielkanoc 200 bab w tym piecu od razu. Jaka stodoła. Piec 6 rosłych chłopów z cepem zmieścić zdoła. Za Lecha go robili niemieccy mularze. Niebaczna w mieście żona o zwycięstwie marzy. Do stawu grobla, a do pieca ciasto bywa. Już dworzan rzesza wróży pani wielkie dziwa z pieca owego. Każdy rycerz fartuch bierze i czepice kucharza. Jedwabne odzieże zrzucono. Zamiast kwiatów biorą dworskie panie chochle do ręki. Księgę astrolog doskonale i w księdze konstelacje niebios pilnie bada i powie potem, jakie ciasto nie osiada w dzisiejszym horoskopie. Kuchty mąki stosy przynoszą. Poszły na to z 2 folwarków kłosy pszenne. Z jaj stłuczonych cieknie żółte morze. Ciasto gotowe było o zachodu porze. Sama królowa własną ręką się go tknęła. Tak, że na koniec palca kawał mąki wzięła. 10 kuchtów ciasto pańskie to poniosło do pieca. Nikt nie siada, aby ciasto rosło. Bo gdyby siadł kto z dworu, stać się może snadnie, że ciasto nad ciasnami to haniebnie spadnie. Czekając tchem zapartym i królowa czeka stojąc, tej nocy żadna nie uśnie powieka. Krok drzwi zamknął do swego pokoju i w stajnie poszedł spać. Tu za młodu sypiał krok zwyczajnie na ziemi koło konia. Dziś dawne zwyczaje krok sobie przypomina. Służbie rozkaz daje surowy, aby nie szła do jego komnaty. Zakazał łóżko ścielić, broni czyścić szaty. Zakazem owym właśnie paś rozciekawiony siadł przy drzwiach do sypialni cicho przyczajony. I słuchał, co by się tam poza drzwiami działo. Przysięgał się narzając, że tam coś śpiewało cudnie. Tak, gdyby 7 dziewic piało chórem. A gęćba słodka raju była pieśni wtórem. Ale to pewno chłopie tam pod drzwiami spało i śnienie nocne jemu prawdą się wydało. Nazajutrz bębnią z rana na zamkowej straży. Na dziedzińcu o ciasta wielki sąd się waży. Przez bramę powpuszczano wielką moc narodu. Od głów się roją schody królewskiego grodu. W tłum jeden zbite czapki, głowa ponad głowę wygląda. Pełne okna i dachy zamkowe, tylko po środku miejsce wolne zostawiono. Dziedziniec otoczony smukły wież koroną, a wieże z góry patrzą na 2 ciasta rzędy.
Przy nich stoją niewiasty, strojne jak wśród grzędy wiejskiej ślazowe różdżki, krasno ustrojone w przeróżne barwy. Patrzą w jedną tylko stronę wszystkie. W zamkową bramę. Bo przez te podwoje królowa przyszle na ten sąd pieczywo swoje. Zresztą już wszystkie ciasta we dwa rzędy stoją. Każde wspaniałe. Każde chwali panię swoją. Niełatwo powiesz, które godne jest nagrody. Wszystkie wzrostu równego i równej urody. Wreszcie skrzypnęła brama i 10 kuchtów dźwiga ciasto królowej. Jedno spojrzenie rozstrzyga spór cały. Ciasto żółte, wonne, okazałe. Ciasta miejskie jak grzyby koło niego stały, niepokaźne. A ono się dębem wydało. Tak dumne pośrodku gminu ciast, jakby król stało. Rosło ludziom nad głowy, a szczyt lukrowany na kształt szczytów tatrzańskich. Na naród poddany ciast pomniejszych spoglądał hardo. Dumna pani za ciastem weszła z dworem. W jedwabie ubrani paziowie niosą kraj jej aksamitnej szaty. We włosach błyszczą u niej brylantowe kwiaty. Młodzi dworzanie czapki niosą w swej dłoni jedwabne. Jak łanżyta naród się ukłoni królowej. Wszyscy czapki w górę podrzucili. Pani po ludzie spojrzy, ledwo głowę schyli z lekka. Z uśmiechem pychy wśród ludu stoi. Czeka na męża swego. Sądu się nie boi. Skrzypnie brama przeciwna. Król w pancerzu wchodzi. I rycerzy skrzydlatych orszak z sobą wodzi. Mała korona złota mu błyszczy na głowie. Naród się kłania nisko. Król jemu odpowie ukłonem. Wszyscy milczą. Nareszcie królowa do męża się odezwie w takie oto słowa. Sprawujże twoje sądy. Zda się, że pieczywa nie będzie się wstydziła twoja żona żywa. Widzisz, że chociaż zwykle żyję dla zabawy, przecież chlubę zdobędę i innymi sprawy, gdy zechcę. Jeśli wszystkie ciasta te rozważesz, przecież królowej zawsze królową być każesz. Siedzę na pierwszym miejscu wśród dwolskiej biesiady i w pierwszej parze z tobą podczas maskarady tańczyć będę. A jeśli kto się tylko waży zajrzeć mi w drogę, pluję jemu w środek twarzy. Rozebrać się każe, smagać każe i żelazem ściąć, żeby mnie umiano uczcić drugim razem, jak się należy. Na to krok głośno zawoła. Żywo! Nie bądź przed czasem zanadto wesoła. Jeszcze wiem o tem pewnie. Jedno pięko ciasto. Jeszcze nie jesteś pierwszą w Krakowie niewiastą. Poczekaj chwilę, żono. Może się pokaże, że ciasto twe za małe, a zbyt wiele waży. Tak krok zawołał głośno. A spoza rycerzy wyszedł chłopaczek mały w kuchennej odzieży. Cały był w bieli, cały w fartuchy ubrany, w ogromnej czapce białej, mąką obsypany, liść zielony kapusty na dziedziniec kładzie. Ukłoni się królowa, królowi i radzie. Potem zwróci się milcząco i do zamku wraca. Na liściu tym spoczywa jakiejś muchy praca. Ciasteczko tak małe, jakby ziarenko fasoli. Ciasto to w oczach tłumu urasta powoli, na drożdżach dziwnych rośnie, choć już upieczone. Tłum usta rozwarł, patrzy cały w jedną stronę. Królowa otworzyła swe usta szeroko. Ze zdziwieniem wzrost ciasta śledzi każde oko. Ciasto rośnie i przytem przedziwnie wonieje. Królowa już się gniewa. Tłum się głośno śmieje. A ciasto dumne królowej już się grzybem staje. A nowe ciasto przy niem olbrzyma udaje. Rośnie, wciąż rośnie. Wreszcie tak do góry bierze, że wzrosło ciasto butne ponad zamku wieże. Z dumą z góry spogląda za murów na miasto. Tak dziwnie lekkie to nad ciastami ciasto, że wietrzyk na dziedzińcu żartem je obraca. Czarodziejki to chyba, a nie muchy praca. Królowa ze złości zbladła, za włosy się chwyta i na uśmiech się pieni zębami zgrzyta. A lud głośno się śmieje, kiedy gniew jej widzi, bo lud serdecznie swojej pani nienawidzi.
Krok rad ze wstydu żony i podkręca wąsy. Na nic, żoneczko, mówi, twoje głośne dąsy. Było ci ciasto lepiej miść. Teraz chwała nie tobie, tylko jakiej innej się dostała. Stół suto zastawiony czeka na biesiadę. Proszę panie, rycerzy, proszę panów radę, by poszli do jadalnej wielkiej w zamku sali i tam gospodyń naszych królowę witali. Gdy tak krok mówił, odejść zechciała królowa z dworem swoim. Płonące lice w ręce schowa, srodze zawstydzona. Krok ją nazad przywoła. Sam jej rękę podaje i wśród dworzan koła prowadzi przez krużganki do biesiadnej sali. Weszli dworzanie. Wkoło stołu wszyscy stali, patrząc na pierwsze miejsce święte przystrojone. To znów na drzwi. Czekają rychło, kto oponę odchyli i wprowadzi kuchni polskiej panie. Głowę spuszcza królowa. Spuszczają dworzanie. Krakus z uśmiechem mówi. Przyjdzie pani żonie na szarym siadać końcu, w tej tu stolcu stronie. Komu innemu przyjdzie, pierwsze się należy. Król rzekł. Królowa milczy. Cichy szept młodzieży ciekawość zdradza. Krakus do dworu powiada. Siadajcie, dawno pani uczty już zasiadła na swoim miejscu. Wszyscy patrzą w tronu stronę, kędy przednie naczynia złote zastawione. I nic koło nie widzą. Król kazał. Siadają, lecz wszyscy wzrokiem milcząc pytanie stawiają jedno. Król myśli ich zgadnął i tak odpowiada. Oto tu, patrzcie, pierwsza piekarka zasiada w kraju tym całym. Ona zwycięstwo odniosła. Jeśli to robota dzisiaj nad ciasta wyrosła wszystkie i jej należna cześć niewiast i chwała. Tak król mówił, a dworska ciżba wciąż patrzała w puste miejsce. Krakus coś wskazuje na stole. Szmer nowy. Szmer zdziwienia wstaje, z dworzan kole patrzą. Żabka zielona pośród złota siadła. Ktoś głośnym śmiechem parsknął. Pani gorzej zbladła jeszcze, a król rzekł. Patrzcie, żaba ta zielona, na królowę biesiadę dzisiaj przeznaczona. Ona zrobiła ciasto, co dziw ludu rodzi. Bardziej od mej królowej żabę czcić się godzi. Niechże dziś dla jednej jedna głośna chwała wstanie. Niechże się jednej żabie kłaniają dworzanie. W kąt przed nią pójdzie moja nieporadna żona. Tak król zawołał. Ciżba dworska zawstydzona milczy. Po cichu płacze żona Krakusowa. Król Krakus miodem starym zlał swoje słowa, wznosząc zdrowie żaby. Miodu wypili dworzanie, życząc żabie zielonej długie panowanie. Niebawem koło stołu powstała ochota. Z rąk do rąk pomiędzy dwór poszła czara złota miodu, a po niej przyszło niebawem i wino węgierskie. Tak król podpił swoje wraz z drużyną swoją. Nawet królowej wino pić kazano. Wreszcie końca biesiady znak z surmami dano. Wszyscy powstali. Grajki skoczną gęćbę w sali wielkiej w zamku paniom i młodzi zagrali. Sam król wąsa podkręci, na dłoń żabę kładzie i pośród ciżby dworskiej rej w tańcu prowadzi. Zda się sam podskakuje, a za nim idą pary pląsów, takich nie widział dotąd zamek stary. I wojewodowie brwi marszczą, patrząc na to. Królowa poniewolnie wlecze złotą szatą, tańcząc. Maskę przywdziała na swoje jagody, ale po dzierżeniu ciała poznać gniew. Dwór młody cały, dobrze się maskują, ukrywa swe twarze. Wyrazów tak nie widać, a w tanecznym gwarze giną niedosłyszane słowa, śmiechy giną, których taniec królewski dziś stał się przyczyną. Późno taniec się skończył. Pani do komnaty swej poszła i złocistej, nie zrzuciwszy szaty, na łoże swe pada. I przez całą noc czarną zgrzyta zębami wciąż przez żal i złość marną pychy zdeptanej. Krakus z żabą na swej dłoni do swej izby uchodzi, dwór od siebie goni. Mieczem o ziemię rzuca, sam na krzesło pada.
Żaba w oczy mu spojrzy i tak doń zagada. Tyś, królu, za daleko poszedł w gniewie pono. Tak się nie poniewiera nigdy swoją żoną. Srom jawny żony i na męża ciężko spada. Jeżeli miłą tobie kroku moje rada, daj żonie twojej pole, niech się poprawi. Nie tylko chochla, igła także żony sławi. Powiedz, że choć ją żaba w kuchni pochonała, sama potem odwetu sposobność jej dała. Wzywam na pojedynek żywe. Igła będzie orężem. Niechaj żywa z pannami zasiędzie do haftów. Niech kobierzec haftuje rok cały. Obrazów różnych pełen, barwami wspaniały. Po roku żaba drugi kobierzec wykona. Sama świadkiem roboty będzie twoja żona, aby widziała, kto jest robotnicą cudu. A piękniejszy kobierzec chwałę pośród ludu da robotnicy. Tak żaba poradziła. Stało się zadość radzie. Nakupiono siła nici o różnej barwie, różnych włókien stosy pod oknami królowej aż pod niebiosy się wznosiły. Aż gniazda na nich budowało ptactwo polne. Zamorskich kunstmistrzów niemało sprowadzono, którzy by rysowali wzory na kobierzec. Od ranku aż do nocnej pory frauen Cymer królowej haftami się bawił. Sama królowa strzegła, aby jej nie sprawił wstydu kobierzec. Przeto umilkły na dworze plotki, tańców nie stało. Cicho jak w klasztorze bywało. Tylko igły po kanwie skakały bez wypoczynku. Pani krząta się dzień cały koło swych panien, sama do haftów się bierze. Młodzież płocha się nudzi i zamkowe leże gnuśnie opuszcza, widząc, że płonne zaloty. A zaciąga się nazad w zbrojne lackie roty, aby z rozkazu króla ciągnąć za granicę. Powoli się odmienia spraw publicznych lice, król znowu rządzi w Polsce, a królowa szyje tylko i hafty dzierżga. Jadowitą żmiję, co mu pierś stoczyła, już rzucił krok pod nogi. I dzięki radom żaby, smutku, żalu, trwogi, niepokoju się pozbył. I błogo rok cały minął, aż znów czerwcowe gorąca nastały. W dzień oznaczony z dawna wśród tronowej sali król wraz z senatorami w koło zasiadli, aby sądy sprawować. Koło króla siadła królowa, milcząc. Służba jej kobierzec kładła na środek sali, między senatorskie ławy. Kobierzec ten przyczyni pewno pani sławy. Cudownym kunsztem na nim dawne haftowano czyny Krakusa. W oczach widza chówce staną, co niegdyś spod stolicy Niemców odegnały. Kraków w zbroi złocistej, pod nim rumak biały, pnie się dębem do góry podkowy swemi, mierzy w twarz króla Niemców. Ten z konia do ziemi chyli się, zwyciężony trwogą, na hetmana upadek patrzy zgraja Niemców zmieszana. Zewsząd tratują laccy skrzydlaci rycerze Niemców. W głębi wznoszą się w górę harde wieże Krakowa i tłum wielki z nich patrzy na boje. W miarę jak rozkładano haftów długie zwoje, na środku sali radnej wzrastał podziw rady. Szmer pochwały rozszedł się pomiędzy gromady dworzan. Z dzieła wspólnego dumne dworskie panie patrzały na misterne owo haftowanie z uśmiechem. Do obrazu podobne to dzieło. Przyszło się dziwić, skąd się cierpliwości wzięło tyle, ażeby ściegi wykonać tak drobne, by szwy do malowania stały się podobne. Z dumą piękną swą głowę podniesie królowa i zwyciężając takie głośno rzecze słowa. Widzisz moją robotę, królu mój i panie. A może żaba teraz tu z kobiercem stanie piękniejszym? Ale pragnę, abym to widziała, jak żaba ów kobierzec będzie haftowała. Przed rokiem od rusałek wziąłeś ciasto owo, co w oczach naszych rosło ponad wieżę zamkową. Ponawiając bajecznie jakieś dawne cuda, potem żabę wywlokłeś. Już ci się nie uda z żony twojej śmiech robić. Niechaj haftowanie samo poprzed oczyma memi tu stanie. Jeśli rusałka jaka mnie zwyciężyć zdoła, nie będę się wstydziła. Wszakież nie podoła kobieta nieśmiertelnej i jasnej bogini i nikt wyrzutu żywie z tego nie uczyni. Tak rzekła pani chorza. Król
zezwolił głową. Jak gdyby wywołała przez królowej słowo żabka, mała stanęła w swej zielonej szacie pośrodku izby. Cichy szmer szedł po komnacie. Panowie swoje głowy ku sobie chylili. Panie zachichotały. Umilkły po chwili, skoro królowa okiem po nich potoczyła. Żabka tak cicho stoi, jak gdyby nie żyła wcale. A dokoła niej osiadła mgła biała, co na kształt brylantowej rosy zajaśniała. W przepaskę tęczy strojna. Wszyscy swe oczy zwrócili na pas barwny wśród mglistych uźroczy. Chwilę nie widać żabki, raptem znowu staje widoma. Rozszerzają się dokoła kraje tęczy i tworzą coraz większe lśniące koło. I w tej chwili pieśń dziwna zabrzmiała wesoło. Nie wiadomo skąd, jakby stu ptaków śpiewanie na wiosnę. Widzą, słyszą cuda dworskie panie i milcząc na królowę patrzą spod oka. Wtem tysiąc promień trysnęło z obłoka cudnego. Biegną wszędzie, zacieśniają komnatę, tworząc dokoła żabki cudnych kwiatów szatę żywą. Kwiat każdy pachnie, a nad nim motyle lecą miłośnie. Między zielem mruczy mile ruczaj srebrzysty. Lśniące w nim pląsają ryby w czerń, w głębi czarny bór stanął. Pod sosnami grzyby swoje głowy tysiączne wznoszą, prosząc słoty. U góry słońce wielkie tączy krąg swój złoty po sklepie szafirowym. W dole lud się roi, bierząc do pracy na pole, a z daleka stoi wieś bielona, drzewami suto obsadzona. Siano wonieje cudnie. A królowa kona na tronie swym zazdrości, patrząc na te cuda. Kobierzec żabki, istota to wiosny, uda. Nikt nie powie, które piękniejsze są błonie. Czy te, którymi ziemia stroi swe skronie na wiosnę, czy te, które żabka utworzyła. Ciżba dworska zdziwiona w milczeniu patrzyła na cudny obraz. Krakus spojrzy na swą żonę i rzece. I cóż, chyba przyjdzie dać koronę polską tej żabie? Na twarz królowej krew biła falą czerwoną. Wreszcie pani przymówiła. To czarownica. Życzę tobie takiej żony. Przy niej będziesz nad inne króle wywyższony, Krakusie. Lepiej szyje, lepiej ciasta piecze, niźli wszystkie kobiety. Więc ciesz się, człowiecze. Weź ją na żonę sobie. Pójdę w czarne bory, by nie patrzeć na twoje dzieci, na potwory z żaby zrodzone. By nie słyszeć śmiechu ludzi, co się na widok twojej żony w świecie zbudzi szerokim. Ciesz się swoją żoną, co ma cztery nogi. Z zieloną, lipką żoną spędzaj żywot błogi. Krakusie, a mnie wypędź. Pójdę ponad wody leśne. One zwierciadłem będą mej urody. A ile razy spojrzę na mój obraz w wodzie, zaśmieję się z ciebie w głos. Zwykle w ludzkim rodzie pięknej żony szukają. Tyś szukał kucharki, co by najlepiej myła twe królewskie garki. I ty szukałeś szwaczki, a wzgardziłeś żywą, aby na tron posadzić żabę obrzydliwo. Zaiste nie uwierzą temu przyszłe rody. Królewne dawnej w istne chadzały zawody, pięknością szły o lepsze. Niechaj tutaj stanie na żony królowej zhańbionej wezwanie niewiasta, co by miała ozdobniejsze lice ode mnie. Zaraz sama odstąpię stolicę piękniejszej, ale nie tej żabie. Takie słowa wyrzekła pani dumna złotego Krakowa. Krok na nią spojrzy milcząc, a ona wychodzi ze śmiechem głośnym. Dumna taki śmiech narodzi obrażona. A przecie śmiech ten serce rani tego, którego śmiechem dumny człowiek gani. W ślad za królową poszły panie, w ślad się śmiały. Od śmiechu szyderczego trząsł się zamek cały. Krok spojrzał w koło. Zmarszczył brwi, potem zawoła głośno na panów radnych, co stali do kona. Idźcie precz! Chcę być sam. Wyszła tedy rada, a król gniewny na środek kobierca upada cudnego na kolana. W żabkę utkwił oko. Wstrząsł się jak dąb wśród burzy i westchnął głęboko. Żabo, tyś twoją radą mnie dziś wstyd sprawiła.
Nie ja dziś zwyciężyłem, żona zwyciężyła. Ona się śmiała głośno, a mnie rumieniec palił, żem się żabą Bogdanką przed dworem pochwalił. Już nie śmiem stanąć przed narodu oblicze, ale, żabo, masz jakieś siły tajemnicze, które mi sprawisz, gdy chcesz dziwne jakieś cuda. Wierzę, że postać nędzna to tylko uda, którą zakrywasz swoją właściwą istotę. Wierzę, żeś ty bogini, jakieś dziecko złote, żywiłą jesteś, albo rusałką z jeziora. Zróć tedy, błagam, postać małego potwora i stań się sobą, byś mnie od wstydu zbawiła.